budal. Parakane kija ya? Kebos jasane dini. Andeh dumadak manah titiang wenten iriki piaku, dan kamanah titiang titiang. Majanten kaon pacang panggihin titiang naler beli wenten iriki. Yening dados pinunas titiang, ngiring mawali budal piaku. Tan ja beli kayun ka Depura, ngiring budal ka Kauripan sang beli. Harus kénten. Minayang mapikayun. Ida nggih. Yén mangkin nglanturang mamargi ka Depura, jagate sampun wengi niki. Masayuban pangajebos niki, benjang yén sampun nggih surya ngiring sareng niki parekane. Nggih. Nenten, nenten. Nenten becik gumanti manah titiang. Budal ring Agung budal. Mawali ka Kauripan kok. Niki sampun nampak pisan. Lanturang pajalan malih apik sampun walikan dapur. Yak wali nih. Cara nakal iki dia mau sadar iki. Oh, weh, mana, mana, mana? Niki, niki, mana? Saya nenten becik gumanti manah titiang tiang. Napi sane pacang ipenin titiang sareng beli niki, tiang gumanti manah titiang. Mesti kita kumpul ya sama itu. Semuanya saja mungkin. Dengan pules nang ketelan. Wah, cang kebus malah kadung cang nyak. Kadung majalake peteng sing kengken. Oh. Kanggo sulih. Ini cocok lho, pules, pules. Aduh, lebur gede-gede. Saya boleh kamar padam, padam, enak, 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 dari pulas. Iya, Pak, nah, banci pulas, pulas. Pulas sing dadi. Yut. Oyong ya, orang. Ini lah. Aduh, enak sih. Aja. Ngil, nah, ya. Jak pulas. Ayo. Kéné. Wah, pulas, dia nak nganggo nak cang pulas. Cang pulas nih. Kéné di lengser masuk. Kalau belum jerit. Asik gitu. Apa kerana? Jerit-jerit mulut kalong. Oh. Ali-ali, ali-ali. Wah! Nih, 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 nih. Wih, nih, nih, ada, ada, ada. Wih. Nah. Ini lah tembak ada. Nyai raksasa ya. Undian Nyai cang sudah dipulas. Kéné kebus guminé. Lah cak-cak selatan. Lah, yang jai cang, yang jai. Cak. Weh, jadi, jadi, jadi. Kebus, Cak. Kalau teko, kalau teko. Oh. Dia jejak. Awak mematut mai. Udiang jejak. Tadi kita cara dikit ini. Lan, Ida Bagong Putra, Ida. Lan, bener, Lan. Ida tampil. Tampil. Ajak pembantu. Bagong. Nah, kéngkén né nang udah apa kayu né? Sat. Tinggal ci. Kéngkén maksud ci kéngkén? Titiang dados makemit niki. Adi kéto? Wau wénten raksasa bagi titiang. Ini ada raksasa? Inggih. Macelep raksasané medal pun Cokor Déwa. Kula ngawang. Ini kita ke mana, Dok Widya? Eh, dia ngawang-ngawang. Bumi dini nah aman. Sing ada julung, sing ada raksasa. Muni gedé-gedéné lampu aja ada bani léak, wé. Macelep peduli. Déwa ya, matur, ah. Yang kéné udah kan pasti kan mau ulian sedek pasang dini jadi adu nih. Don, sampun nunas titiang berangkat. Ubung gaé pengangkat bayuné, pengsegeran bayuné. Apa selain pulas? Ubung gaé lah. Ubung gaé. Ah. Nah, mé, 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 mé. Oh, ubung gaé mau dibangun, ah. Yén biasané nak cening bagus, timpang-timpang. Bukané teka di sing adu dadi. Ayo. Ning, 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 ning. Bareng ni, panekané malu main kéné, muka itu. Oh, nyai penyeroan dalam aku malu. Perantanan ngalih muka. Bahasa itu. Ini tenang, tenang, aku ngajar. Ibu. Eh, adi ibu. Eh, kalau istri kerané nyak. Oh, kerané nyak. Iya, nonton tuyul. Ada di semer, ada nah di semer, malah semer lah. Oh, di semer? Lah. Nih. Ya, kita mati. Ah, kalau ada raosan ibu ya ke Déwa. Nggih. Nggih. Ibu, tasiké ring ijo. Di samping tasik ngoyong uyahé. Ajak gula, dong. Gula nyemak dengan uyah ajak gula. Gending mriko. Ah, gula ditu, kopi ditu. Mang pleksene, Bu. Pleksene di lengatane ngoyong. Nih. Menawi wénten pabaosan mawah, sami kenapi, Bu? Ibuné nak sungkan, ning. Sungkan ibuné rahap sajané. Yén jelegan ibu saja, ya. Seger, tenang. Kéwala sakit ibu di tengah, ning. Oke, Kak, kemana? Ya, sungkan kenapi lu kali ibu puniki? Udah dokter, udah balian, kadén. Namai nangan ibuné mai ke bumi. Sing ada nambani, sing ada ngidang, nyegerang ibu. Napi malih titiang, napi manangin titiang? Kéwala, yén suba ada déwa di samping ibuné. Nggih. Rejani ibu seger, ning. Oke, Titiang sampun madaging rabi. Niki mangkin ipun titiang. Bojo kéto, Neng. Ibu nak suba nawang I Déwa ngelah rabi. Masih ibu sing dadi nempel lupa di Déwa nang kaceretan. Naé, Neng. Naé. Napi niki? Sing kondang, mani lakar nongos niki. Iring mangda bes-bes rauh ring gapura. Wau, rauh jadi punika. Yang makhluk yang ngiring-ngiring mangkin kelintang, sidang sidang ngiring kocokon. Ngiring memetang masih markiring. Ngiring. Sampun, Ratu Agung, éling-élingang kayuné Ratu Agung. Ya, Ratu Agung. Ratu Agung. Ratu Agung, Ratu Agung. Siap. Ya, ya, cai nglarang kéné, ulian ipa, ipa nglarang cai kéné. Niki ya, niki ya, Ratu Agung. Éling-éling aring Ratu, Ratu Agung. Aring Ratu Agung. Yéning beli nentren kayun budal mrika ka dapura. Ngiring sampun tulak wali ka korin, Mas Agung. Hei! Yén mula lakar tulak wali, alai. Yén mula lakar kerja, lakukan jalan. Yén nénten Palungguh Cokor Déwa pacang nyarengin ari sampun napi Ratu Agung. Ayang si bareng. Yén si mula bakti kan ia butuh. Nah, kéngkén Déwa né jang magébék-gébék ngajak rabi Déwa né. Hah? Cara sing kenal kan ibu nah kéngkén né. Keselengagan gumanti manah titiang, tan panaan gumanti. Matiosan pisan tata wedanan somah. Tunas sugra titiang Ratu Agung titiang. Rikalaning titiang ngiring Palungguh mrika ka jagat. Tan kita samandana saking wénten angin. Rikala punika raris titiang prasida wantun kamanahin déwék kalih inggih Déwa. Sapunapa Palungguh Cokor Déwa sungsut ring pikayun Ida Déwagung Utara kantun mrika ring Karang Tanggul. Kémawon. Tunas sugra. Ida tan éling ring angga. Dayané titiang sampun puniki. Menyek suba kayun gelah yén kuda kéné. Kéné olas. Da pakelongan kéné paman. Paman satbakané kiwang lawan tengen lah dini di puri. Jengahang kenah pamané diolas ka puri putran gelah. Inggih, Ratu Dwagung. Yén puniki kawéntené kadi mangkin, sampun Cokor Déwa sungsut ring pikayun. Malinggih Ratu ring puri, banggiang titiang netesan pamargin Ida Anaké Alit sapuniki. Sing dadi iringang Gusti pamané kemu. Bener puri putran gelah. Gelah lekad ngrestiang dini di puri pang langkung ada perjalanan. Inggih, sapunika, malinggih, malinggih. Malinggih, malinggih. Duké riin Palungguh Gusti polih mapajar ring sikian titiang. Ling rikalaning cai lakar ngiring Ida Agung Kudara, yén saget ada apa-apa, énggalang yén cai tangkil sapunika titah nggih. Yén kanti buka raos sini matur kén uka dan bedeg. Ida Dwagung Putra ada di Karang Tanggul. Mangkina ba, mapan Karang Tanggul nglawan kauripan. Sing taén kal nyidang atep, sing taén kal nyidang paripurna. Nah, mirip di panumaya, panumayan bapané kang ngetuhin bumi kauripané. Yadiastun nangkian bapa ngemasin, bapa niki. Tiang taler pinaka parekan ring Ida malih titiang nyitnayang bakti Ida Dwagung Putra nika ring Karang Tanggul kaliput dening Semar. Lantaran jani majalan. Kéwala bapa ngidih kén cai, né kal arepin jani ni musuh nglarang ajungkit panesian roh rajani. Sampun titiang ngiring Palungguh Gusti titiang lanjut. Nah, mai, mai majalan sini. Dados tiosan tadi malam. Rasayang titiang niki ring puri. Nembe malih titiang rasayang. Rasa kebus bara. Paling titiang kebus sidang sira ring ciri napi, napi. Né bener sanget ampun beliau. Dene Déwa, tadi rasa beli yang kebus bara. Enak kedengaran. Tadi jeg lén tek kayun ring. Bos bin mani kayune. Ya, di koriban kuning masih. Mamitang putra titiang. Menawi Ida Hyang sanggup. Paman. Inggih titiang. Nggih nunduk ngene. Paman sing nawang. Ben nani kalian dalam ini dipilih apa? Tumiati, adin gelah bekas. Laju ukuran ini, kadi rasa lawan. Niki sampun majanten mawinan titiang rauh tangkil mriki. Mangda nénten Cokor Déwa iwang panampén ring déwék titiang. Abulan pitung dina sampun tatkala Cokor Déwa wénten mutusan mrika ka jagat kauripan. Tan dados pedeha titiang ring Ida Anaké Alit. Arin Cokor Déwa, mangda sida ja budal tangkil ring Cokor Déwa, nodya minakadi karyan sida. Men sangkan tekan pamane mai jajan. Nane mangkin raris puniki parekan titiang. Sane ngiring ipin Cokor Déwa. Nembang nggih. Makasih, Paman. Dong yang dadi Paman sarasa gegesonan mai. Tur maning Paman matur. Nakonang payunduk arin gelah itu masih pagelah. Inggih. Itu sampun mawinan titiang rauh, mangda nénten Ratu iwang penampén ring déwék titiang. Nyat pada irika ring jagat kauripan. Pamargin Ida Naké Alit, Gustin titiang. Mangkin wénten jeneng manut aturipun parekan titiang. Kadéné parekan beli. Inggih. Ya, sampun Ratu. Paman. Né jani pang pedas ben Paman ingetang. Maka sujatiné pagelah itu masih semeton gelah yadi né paling alit. Konden ada budal mai ka jagat Dauh Purun. Gelah ngajak budal ngajak pajang sepengrauh yadi pagelah. Itu sampun di sajeroning pamargi. Raris mangkin wénten jenek ring Karang Tanggul. Saka kocap ten éling ring raga, ten éling ring rabi, ten éling naler ring parek-parek kan duwéné sami. Daging ni pagelah itu masih semeton gelah. Inggih. Né jani jenek ditu di jagat. Inggih, Ratu, inggih. Sami mangkin, ya, Paman, pang sing nyén gelah ngajak makejang ngoroban iki. Tiangé banyak tiangé jani. Ini olas tekén ukuran Paman, Paman sang ngejut ke muka bumi. Sekarang sampun, Paman. Wah, saja. Yén kéné umuré, Paman. Dadi Prabu ditu di Karang Tanggul sing suud-suud. Ngawir. Benyah jagat lah bumi sangkaning puri niki. Nah, jani kéné, yén kéto undang tebang lah, lakar metut akan batu. Mangkin, mangkin, mangkin. Nang ada-ada malih déwati. Dari déwa kang sareng tinah wangan pemina. Né jani ada-ada malu. Paman kéngkén amat jelas né jani madaya nang tegarin Paman. Napi mawinan titiang rauh tangkil mangkin ring ajeng. Saku ajeng ngiring Ida. Niki sampun sané kelidin titiang. Yan titiang matur mriki sinah, Ida jaga melanin alih Ida. Mangkin puniki atur Ratu Dwagung. Yén indik susatian Cokor Déwa ring ipén, ring arin Cokor Déwa sampun iriki genah titiang. Kéwanten éling ragan Cokor Déwa mangkin. Ratu sedeng niasa kertian jagat Ratu wonten karya agung mangkin. Saja besar. Men yén kéto idep pamané kéngkén. Pangyang titiang maseselah dumun mrika. Ngarepin musuh Karang Tanggulé. Pét pradé kapesan titiang ring Prono Mati. Tangkil titiang ring Cokor Déwa. Dauhang para wadon sami. Ngiring mrika mangkin. Ento bener saja. Pira sakti nu wong sinunggal. Yén pét paman sing sida, matur paman. Inggih, inggih, inggih. Yén kita majalan paman pamelah, gelang ras titiang di kerajaan madang. Mriki, mriki, mriki Cokor Déwa. Biasa kertin Cokor Déwa puniki sané sunah-sunah. Nggih. Paman jalan. Nggih. Adi jalan. Baik. Nggih, mangkin sampun. Dah, kuda siaga, cai. Nggih. Malang raken kedap Cina. Nggih, Gusti. Ulang kena majalan. Nggih. Mai. Gusti, sigap, nggih. Ai, déwa mungkur-mungkur ibu. Angkan ibuné telung asa, asa, telung asa lima angkan ibuné. Aduh. Ya. Ah? Dukirnya ibu ngasang tambah akeh cerita. Ah? Makin agak biasa. Aduh. Ini dia berat. Lu kuat nih, Déwa nih. Ah. No. Mana? Engkén. Ada kuat. Aku Joseph, aku. Jani, tekan. Sakit banget. Aduh. Jegegesa kadi Sang Hyang Pratetu. Apan kula tegané. Mabeli madi. Ning pidan kan mabeli madi. Jani kayun ibu kéto masih. Masa nak matunangan sama ibu macening. Yan I Déwa madi kapining ibu. Ah, ibu beli. Oh, kénten nggih, Bu. Nggih. Ibu malih. Adi. Adi. Adi sang jegég I Déwa. Adi sang jegég I Déwa. Kéto Déwa. Terus macam pelajaran ke kamar diri. Beli. Yén yukti beli sayang tresna ring sikian titiang. Mangdané beli uning ring wewidangan jagat titiang. Ngiring titiang ka taman. Nggih, masiram, usan masiram, wau cukup. Nggih. Sakit copotnya ini. Pecik, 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 pecik. Ini, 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 aduh, aduh, aduh. Awak-awak. Ini mau beli-beli. Né rabéné bang tawang nyai. Né jegég ketek-ketekan. Ah, potongan sengaja mangalih. Wéh. Ini di péntak sengaja. Iya, Bu. Hah? Iya, Bu. Titiang penyeroan duéné longkét, titiang longkét ada sandro malih. Titiang gumanti rabin. Né rabéné. Liang-liang aja jadi. Cak Fahmi. Cak luung né kéto nyai ngaku-ngakuin beli-beli sareng kayak aja pada krepek ini main. Saya mati né. Bapak melemis. Budak budak ngadeng. Jajah bumi di berapa sama timpal. Kata jajah. Yé. Waktu kerja lari, ya. Beli, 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 beli. Aduh. Beli saya, beli. Sayang, beli, beli, beli. Kéngkén. Waké pati grépé cara tuké anyut. Oh. Sing madaya saja waké kapining solah nyai. Praratu pejarakan. Milu masih. Yén kapining ketuan nyai ini saja waké sing bani. Kéwala wis sakadi tikas nyai ini ngawinang waké bani mapejara. Sing lah panglokika saja nyai. Cara buang saja nyai. Mirip pas kaliwat genit nyai ini. Mawinan somah timpal dona nyai gitu. Woi, ngéngkén. Madarma wecana nyikin waké. Né maluan semua ngamang uyah. Akarung ngamang uyah, petolong nyai. Kéné. Parilaksana wakéné cara ubuan kéto. Yén saja cara ubuan parilaksana wakéné, somah nyainé sing nganggo pamén wakéné, wah. Beli apa mau? Beli. Né jani janjian diri kagét tiang kén beli. Yén yukti beli sayang tresna ring sikian titiang. Hanya satu rabin beliné titiang kén maton. Mati. Anjek yo. Mati. Mati. Ibu yang becik-becik kayu beliné. Mati, mati. Beli. Saking jelema nembong kuping penuh mata. Ah. Nénten beli aku. Sing seken peningah. Né rabin wakéné. Punya. Titiang gumanti rabin beliné di Purbasari titiang. Sana kau. Mati. Ayo. Pasang atiné. Jani kan berangkat. Héi. Yolas nah. Disubané nyi mati. Yén pén di kéné kuwi aduh patakon ké déwék ini. Né nampah di sana wakil né Raja Kauripan, putra Kauripan né nampah putra déwék. Eh, Bang. Durus pada mati, ya, ya. Ratu Bang Putra. Éling-éling Ratu Bang. Tunas wénten. Mati kali tunas. Mati, Ratu. Tahu rasa. Nah. Beli, Mai. Apa beli? Yé. Beli kabéh tiang beli. Bubuhé kok dadi yé. Bubuh. Sing gelek-gelek kang raga naga bedik Cokor Déwa. Putran Praratu luwih Cokor Déwa saking jagat Kauripan puniki tengeling ring raga napi karyan Cokor Déwa niki. Oh, Cokor Déwa. Sing salah. Yén paman pedih kapinang. Né mirip paduman pajalan idup gelahé penepun buka kéné. Beli, beli. Apa beli? Beli, beli. Mana mai buka beli? Ayo, buka yuk. Ayo, ibu, buka, ibu. Inggih, Ratu Agung. Mangkin sampun kamanah antuk titiang. Napi gumanti wilané wénten wicara kadi sapuniki. Duaning titiang sampun prasida ngaturang bakti ring niki. Raos sampun titiang niki ring ancak-ancak karang tamuné. Mangkin titiang nunas ring Cokor Déwa. Masanda kariin Cokor Déwa ring jaba. Iring Ida Yari ampun nesu puniki. Di pelengan nyeréné pabanding lah, diserahkan lah. Yén sing paman jalan, teka maya teka, aku berani lah. Inggih punika swadarman titiang sampun. Sami jani baktin paman kapunika. Inggih, masandekan pada Bapak. Inggih, inggih. Inggih, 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 inggih. Né mari cocok. Ditolih ben mada. Sing sut-sut, gelaran panyesén aji ugig. Suba tua ba muni, bener yasa ketin nyi, kén gumi, kén ukudan, tua bener rasa. Dolas pakai gidih kedupa dirinya. Jang, jang kawirian nyi, jang kawirian nyi pun kekenina. Aéng duang né mamunyi. Liu cai mamunyi. Kéngkén ja munyin cai waké sing ngugu. Mapan waké rumasa kapining déwék. Dini waké di guminé sing ada bani nyén. Legu sing ada bani. Wis, oh. Dong tekaning tekané jani cai bani mai ngawang-ngawang. Kira cai sing ningeh. Nyén ya bani mai nginjek tanah Karang Tanggulé. Pasti ke bangké meliputan tawang cai. Oh, kénten kuwi sésan. Sira ngenyek Karang Tanggulé pasti mati mulih. Yang hidup tuh. Bila mati? Mati, ayo. Hah? Ayo pada mati. Sing kanti, sing kanti nyi. Liu maraos ning duk di kéto-kéto. Mapan mula saja nyi nasing nawang. Kanti ngenyek tanah Karang Tanggulé, da ja kanti di arep nyainé. Sinah sing mangkihan, sing nu idup mulih. Kéwala kenehang. Kanti waké teka mai, sadu arep ning sekolah nyai, nu waké nyidang munyi, kéngkén anténé né. Oh. Oh, nyadia waké teka mai. Kal malingin, omongin kawiadyanan ini, omongin karirian ini. Kal timpalé waké. Yén kéto munyin cainé, kenapa waké narka? Oh, mirib di gumin cainé suba bek semauné. Da mawar mai sajaga gumi, ngajakan waké kéto nyeténé. Kéwala apa tak? Né jani baktiang, buktiang rasana kéné. Nah. Sasana. Waktuané, waktuané, Sekar. Mara mondo sradang-sradang. Mau tamu pisan niki dados Gusti. Ci ngudiang, aing beci mrekosa bener. Nyah titiang, aon Gusti. Oh, karena ci bener. Inggih. Bener nak nyelap aing ni keni-keni. Pang sing dadi lek ya, di hadapan banyak-banyak ya, deh. Oh, sapunika. Bener. Oh, kénten. Ada nak seken. Cai nyungjungan waké kéto. Nah. Wéh, cai main akan gadang ama saktian. Pada omong kén. Omong kén kesaktian cai né. Waké sing mbok kira nang atabak. Jadi atur waké dadi caru dadi sekarang. Ini nah. Nyai Prabu Karang Tanggul. Waké teka mai. Mula saha nyadia, dot kal malingin, mintonin kénkén mula kuinganyan ini. Larang. Walau waké ngidih. Uncapang dasaksara né ada di ungkud jai pang nunggal dadi Ongkara Gungsang. Mesuang karirian jani, keneh nyi dadi badé tumpang selikur. Jaka Tunggul, Siwa Emas. Édénang, nyadia waké ngarepin ungkud nyai, mapan waké nawang. Nyai nglarang aji ugig. Mula sangkaning panugrahan Ida Hyang Durga Bhairawi. Oh, ngalanang pangléak. Mawinan waké teka mai, mula nyadia waké kal nyabut, kal nyumia, apa né ada di kukudan ini. Yén saja cai wani bisa masang nyabut kesaktian waké, latang dadi anak munyi. Nah, jadi nah. Melang kagiang ibanye, incapang matur piuning nyikin raja dewata-dewata ni, raja kabibitan ide. Mapan nyai jani kangarasan kénkén panes teh. Lanjut, yang berapa saksi? Nggih, yang. Oh, ini ratu, ratu yang itu, dan ratu mati. Nyén kang ngambilang bangké ini. Ya. Yén bener ngarepin musuh, ba kanti kéné musuhé. Nggih. To maka cihna ya suba nyidang kalah. Kalah. Sing dadi bener apa bén kanti mamati-mati, yén kéto pelaksanaan ci patuh ci cara ya. Kan ada setan. Sing dadi kéto, bapak. Nggih. Suba kéné. Tulung ya. Bangunan ya jani, kénkén nyet ya jani. Oke, oke. Ratu Déwagung. Ampurang pisan titiang. Langgiana purun titiang nyomiang sakadi napi wénten ring ajanan Cokor I Déwa. Sami sampun somiang titiang. Duaning titiang pariangen ring Cokor I Déwa. Sampun lingsir kantun nu nglarang ané Darma Weci kadi sapuniki. Inggih, sandang. Yén dados sampun sandang éling-élingan. Banyak Cokor Déwa, mangka ring Cokor Déwa pralatu. Paman. Inggih, iya. Apa kadéné ngawinang gelah buka kéné? Éling-élingang ayuné, Ratu. malih Cokor Déwa wénten wacana arsa mangda titiang mapitulung. Dinéntené titiang manggihin Cokor Déwa sapuniki pariangan titiang. Inggih. Rasa bang Cokor gelah matinakan Paman. Inggih sampun. Yén sing té ada Paman nulungin gelah, Paman. Setrosa gelah merasan mabuka kéné, né sing melani jagat, Paman. Mangkin puniki anduk. Sampunang semenia, Ratu Agung. Puniki pangabih duéné pacang nyomya napi sané kawéntenan ring angga sariran Palungguh Cokor Déwa. Gelah sing bisa apa, Paman? Duaning saking riin Cokor Déwa sampun nglarang panestian adeluh paneran jana, mati-mati wong tanpa dosa. Iriki tetanah Cokor Déwa. Akéh para atma sané padem Cokor Déwa gedahyang dados puniki kala kali buta bucari, Ratu. Leteh jagat Palungguh Cokor Déwa. Leteh pisan ya mangkin Cokor Déwa ngadeg jaga. Nyarengin jagat duéné. Pocol Cokor Déwa dados pura ratu dué. Cutet gelah masusrah kapining Paman. Kénkén nebet Paman malaksana pang prasida jagat gelah itu masih gelah. Buka jati mula, jaga Paman, pajalan Paman yang ajak panjang-panjang, panjang. Nah, mangkin puniki anduk. Duaning sampun arsa Cokor Déwa ring kapitulung titiang. Mangkin ruat jagat duéné. Sami dasa malaning jagaté mangda sirna sareng sami. Mangda degdeg ka jati mula paripurna jagat Cokor Déwa. Kénkén ja kena Pamané, Paman Lautan. Nah, cing parekan. Iya, iya, Gusti. Tukang batin ci jani yadiastun dini di Karang Tanggul. Maan beneng ngaturang yasa kéné, kéné sing nak melah. Nggih, nggih. Tamu, tamu, Gusti. Memang dah. Sapunika di Jani dadah pangupakara dia. Nggih. Lan jadi jalan upakara jadi. Nggih, mana, nggih, mana? Nggih, nggih. Jalan, jalan, nggih. Jani kéné, pangadeg ida pinaka saksi nyaksiang upakara pangruat jagat. Mama jani, Mam. Iya, ing Jero Mangku. Jero Mangku, tangkil, Mam. Inggih, inggih, Ratu. Ratu pinaka Ida Mutia mangkin pinaka upasaksi, Ratu. Wénten napi niki? Ida Dwagung, istri jaga ngruat jagat Radasa Mala, mangda icang sami mara paripurna. Oh, ngantur bakti pangruatan. Bener. Inggih, sampun kénten, Bang Yang, titiang ayah. Inggih, mriki, mriki, mriki. Jura Jero Mangku. Iki upakara malih. Segané, segané tunang. Segan. Bang jangkep. Oh. Né nak bakti pangruatan. Inggih. Sambuké, sambuké ditu genah. Sambuk di piring aja. Korék, korék. Sesari permisi. Ampun, jinah bolong, jinah bolong, madaging puniki. Memani jinah bolong ke belanja. Nika pun malih boh wénten katur malih. Nugraha manuara Déwa Data nugraha yajana. Pacing. Adah. Niki anu sih. Ora gitu. Jangan ngoyong mengganggu mangku. Gitu. Raris, raris, jo mangku, margiang, margiang. Wang Déwa Déwi Mara Sidya, iya jana nirmala makam lagmi sidya. Dirgahayu nirwiguna suka werdi nugraha. Om anugraha manaraya nama swaha. Kedodang mangkin mangku. Om buktiantu sarwa tadéwa, buktiantu Sri Lokanatha, sadana sapariwara. Om Rang Nesa Paramasiwa, Aditya Nirama Swaha. Om. Kopi tuh. Kopi kilaan. Sesari ku. Bener sing ada Cina puyeng dini. Ampun madaging, ampun madaging, Cina bolong. Rika, rika, ring. Nepis itu. Amuntung ulun mantan man gue. Sing dadi adengang membantu, sabar. Mangku lagi sabar. Wis ada sesari kok yang nyuci. Meci dari mangku. Mangku. Menggenap sampai ini di jalan, banyu. Beuh. Makin kedunang Hyang Banaspati Raja, mana ngruat sakananing dasa mala né ada di gumi Karang Tanggul. Nggih, nggih, nggih. Bapak kula Hyang Banaspati, Banaspati Raja, Déwa Raja, sami tumatur. Aturan, aturan, cekak penyembelihan, cekak. Sineb, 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 Ida jani, sineb jani. paripurna tan wénten kapiambeng napi-napi. Mangkin Dédéng Ratu nyuci laksana mangkin. Lukat angga duéné, mangda sida galang padang ngamel jagat duéné mangkin. Iring ka puri, kedung bapa mangda duéné. Suksma pesan gelah. Yén sing ada paman diolas, diolas para kabéh kapisan paman. Pasti kok suba gelah sing ada di jagaté paman. Suksma. Boya sampun ida pamerih titiang wantah yan sampun Cokor Déwa éling ring raga niki dadi tunas titiang. Ngiring-ngiring di purian kali bangsa. Ayo, Ratu, pada kami. Bau niki titiang aturang awak. Kirang langkung ampun titiang matur, titiang lungkit bang renang sinampura. Titiang kasarengan sampun bebek Bali, media mempersatukan.